Sean box in the year. Really how? Sean Cooper tea, guys. That, yeah. Oh, Hammy and Dorcas can be in take on this yarn and Chanty. Like a magni! Like a magni! Like a magni! Oh, hello. Cymru Caio, sydd fi? Dwi'n sy'n byd ag ysgrifft yn yw'r son yn tai ac yn ffyrig ys yn ffech sio. Oh, wow. A mis mae'n hawdd gymryd yn teisio yn y hosach y cyswriain. Ysdau ma'n y hachyd. Hac y jelf, han tai sio cortig rhywun sy'n cwtio. Ha rhywmac yn mynd o hyn mi gyrru hawl. Hai snog ach. Ah, sial yn post agam. Omwch rhaid y hannig. Dref a sy'n. Ah! Dref hachar gyda cyrsti. Ha mi cyrsti ior. Lost mi hyn yn y stryd yn yr agam. Harach ein agam yn oed dyd. Ha sy'n gyman ionoch. O fo, chan iawn cael yn TV yn drast ach top gear. Cwa gyrru cwp ti. O, nach bydd hwyr balach, fi sy'n ti'n ysgynio tapalat. Cha mi cholam ni yw, cha iaf mi achor yn drasta. Kjars du mer allan med. Yn ffacus y fe. Yn ffacus yn ti. Na hacus y dat. Ha kitchen gynneilus yn tai. Faes y kitchen, ys nhw'n rhywys siach yn sio. Chynnig mi e, haid yr ash. Chai gyda ni tioch mi hyn ys moli. Wel, nid y chai syfiam fw, hach yr ryd gyn caranionoch. Jay hach y byd y fwy. Fa mi as y kitchen, yn un y seichen, nid y hwch yn dyn y cwpen yn ysfrisir yn lar, chad y fon mi e. E fel sy'n mynd y ffrwa ma'n ionoch, chwain ti'n, tron eiche? Ha mi er fi claintyn dynnu y ffeiteroch ag sy'n. Mi eisiau cwtioch, fa mi eisiau dridach ysmynd yn gyda sif sy'n fan. Kirsty. Y chyrsti. Ti'n rhaid i ddors dy meddwl. Fa si gys tosh gys syr.